Lakha 13 Langhin constituency keparlo Samelangso ITDP Development Block angkang Dhentaghat Plongkro arong along sorkar pen nangkepale hum pho PMAY-G ahemso kekimpi patangtedet pu alam ke penang an abirta along keklang alamthe aputhak ahem kekimpi arpu ke-en abangphu Ronjon Singh Teron ahin pen lamklar kechipi pon. Patumi Arkoi niphai 7 arni Plongkro arong amekar Ronjon Singh Teron ahin pen pherangke amei phaponsi alangliphan alangli rong along amat PMAY-G ahemso kekim patangpipedet pu alam ke keklang aputhak lamklar kachipi pon. Alangli pherangke amei pen lamklar kachipi pon ateng ke bangso hum pho ahem kekim ingtonkokpo pu lapu kali. Bonta non soksang kachirim apor pinak apotsi soksang chirimdun rong anparta eson soni akesung kedokok ajoine pensi patangtong thekthedetlo. Bonta lahai ahemso prapjin pen kekimpi kepetang ponji aphan sai klem ponphitpo. Lasi pini pen amat lahai ahem kekim kepatang ponji aphan hormu anta pale bomlo pusi than pon. Lahai ahem kekim patangpipedetji puke matha masi mathathe puta alangli ahin pen than pon. Lasi bangso pherangke amei kepha pon along Langhin VDC Chairman, BDO Samelangso, ITDP Block lapen Gram Sevak atum aphan lamchak sitame chipi ponlo. Ke asap-o akanglen dunchet abangke neli soksang kechirim asap-o der dunchet. Amat asap-o derchetlo. Lapente along kaprek along sitame arpu son soni dodunkok, school hem Ganotsav kopine ta panini lason dodunkoklo. Amatsi neli asap-o derchet. Lasi laso ahem abangke neli patangvekji. Lasi hala ajahak a-news channel atum ini pu kevang ahut ta neli chethandun. Mane nanglitum news pi tame, sitame neli kekam abangke ingtonte. Neli kam abangke klemji, penap penap dik penlote neli hormu pasun dampo, beneficiary atum along a-list endamsi laso ateng pensi thondampo pusi neli chethandunlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.